Selamat lemai enggau salam serakup. Begulai enggau aku Mara Suji kena ke berita pukul 4 lemai, tu entara isi berita. Pemaik ungkup rayat Sarawak, diskaun bil karan penyambung 5 nyentuk ke 25% deka diberi ngagai pengguna domestik, komersil enggau mega industri. Tu deka meri pemaik ngagai 642,000 iku ruang bilik. Pengguna domestik, komersial dan industri akan diberi diskaun 5% hingga 25% ke atas bil elektrik bulanan mulai Januari hingga Jun 2021. Diskaun ini akan memberi manfaat kepada 642,000 isi rumah di seluruh Sarawak. Pekara tu berindik ari pengelekai COVID-19 ti benung nyadi di serata menua lalu Sarawak mega enda tinggal ari penusah tu. Baka sempama udah labuh, ditinggang lesung, Sarawak ukai semina napi pandemik COVID-19 tang mega napi penusah empuh bah ti nyadi enda lama ke udah. Nya alai perintah negeri Sarawak mutuska deka mantu rayat nengah beberapa chara ngambika rayat ulih neruska pengidup sida besehari-sehari. Penyampau semua kus diskaun bil karan tu iya nya beungkus 166.2 juta ringgit ti dibayar perintah GPS Sarawak. Pekara tu dipadahka Kepala Menteri Sarawak, Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg lebuh madahka sentang bantu khas Sarawak Ku Sayang BKSS 5.0 maya hari Empat. Nangkan ke nya, pengguna ti mega deka diberi diskaun 10 nyentuk ke 25% ungkup bil ai ninting bulan berengkah bulan Januari nyentuk ke Jun 2021. Diskaun tu mega deka meri pemaik ngagai lebih ari 568,000 ruang bilik di serata Sarawak. Pengguna domestik, komersial dan industri akan diberi diskaun 10% hingga 25% ke atas bil air bulanan mulai Januari hingga Jun 2021. Diskaun ini akan memberi manfaat kepada lebih daripada 568,000 isi rumah di seluruh Sarawak. Diskaun tu makai kos penyampau 31.5 juta ringgit ti dibayar Perintah Gempung Parti Sarawak GPS Sarawak. Nangkan ke nya diskaun 50% suah skim rumah HDC mega deka dipejalaika berpun dari Januari nyentuh Jun 2021. Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg madahka caranya deka meri penguntung ngagai lebih ari 3,200 iku orang ke nyua skim rumah HDC di serata Sarawak. Ungkus semua diskaun ke dikemendarka perintah ianya dianggarka lebih 3 juta ringgit. Kelimpah hari nya, Abang Johari madahka diskaun 30% ungkup bayar cukai tanah tahun 2021 dipejalaika. Bagi tahun 2021 akan memberi manfaat kepada lebih 52,400 tempat kediaman, pusat komersial dan industri, peladangan skala besar dan lain-lain kemudahan awam. Berindik ngau nya tambah ya, singkangnya dekat ngurang ke tating belanja rakyat ngau guna ungkus 11.8 juta ringgit ke dibelanja perintah GPS Sarawak. Kelimpah harinya perintah GPS Sarawak dekat nangguh ke bayar skim pinjau industri miet engau sedang sepengelama 6 bulan berengkah hari Januari nyentuk Jun 2021. Disebabkan oleh keadaan perniagaan yang tidak menentu yang dihadapi oleh industri kecil dan sederhana, Kerajaan Negeri Sarawak juga memutuskan untuk membantu golongan ini dari sudut bantuan kewangan dan pinjaman yang kita harap dapat membantu mereka meneruskan perniagaan masing-masing. Kita bertemu baru. Pengerembai berita kebukai. Raban Polis Marin PPM Kandang Menua 5 bergulai dengan Upis Immigration Bintulu mujur ngetan peranak menua luar di Kandang Menua Bintulu dalam Operation Op Pintu Maya Hari 3. Hasil hari operasi ti berengkah urung pukul 12.45 dini hari, maya hari 4, di kandang endur sebekas Jaya Shop House, Bintulu, bisi 7 ikut hari 24 peranak menua luar ngagak penyalah, ianya dokumen pejalai sida udah habis timpuah. Berindik enggau nya, sida ditan lalu kes diserahka ngagai piak Imigresen Bintulu bagi pengawa pansik silik. Berindik ari Pelilih Kanowit udah ditukuka zon mirah kemari, Komiti Pengatur Penusah Negeri JPBNN, Opis Negeri Pelilih Kanowit enggau Sepital Kanowit dipinta bebendar gawa nyidi sida ti dipelabaka nyadi kontak semak pesakit Covid 19 di Kanowit. Sapit Menteri Pengerai Dua Datuk Aaron Agong Dagang madahka, naka ke diatu proses nyidi kontak endang dikemeratka sepengudah kes Covid 19 ditemu ba 10 rumah panjai di Kanowit. Aaron ke mega Kaban Parlimen Kanowit madahka, kelimpah rumah panjai, kes positif Covid 19 mega disidi di sebuah sekula sekondari. Taja pia iya enda madahka penerang ti silik sentang pekara nya. Maya Hari Tiga Kanowit udah ngerikodka penyampau 43 kes Covid 19 enggau penyampau semua 77 kes ti ngaul kes berampit kluster Pasai. Berindik enggau rikod 77 kes nya, Pelilih Kanowit betukar status nyadi zon merah dalam timpuh kurang 14 hari. Iya mega madahka kes Covid 19 di Kanowit siti pekara ke ngenyinuka ati, Tu ketegal virus nya dipeda ngelekai enggau jampat ke sereta pelilih ketegal siku tauka dua iku ngagai pasal lebuh ngulu pengawa ngubur ari 29 Januari nyentuk 31 Disember ke udah di Rumah Langi Ambau, Pasai Siong di Sibu. Berindik enggau nya, iya nambah, raban penerit atur mega udah bejalaika atur nagang pemindah tekat pemindah ba sekeda rumah panjai ke alai kes Covid 19 bisi ditemu. Sepengudah rumah panjai di kandang endur Pasai Siong diteritka enggau atur nagang pemindah, diatu Rumah Helena ba Tanjung Penasu diteritka enggau atur ke sama. Atur nagang pemindah nya diteritka berengkah lemai kemari. Pekara nya dipadahka kaban Dewan Negara Senator Robert Lau Hui Yew nengah penerang ke dipansutka iya nya laman rama maya Hari Tiga. Ku Senator Robert Lau Hui Yew ke mega Chairman SUPP Pampang, Bawang Assan madah, virus nya dibai ke Rumah Helena ari Pasai lalu ngelekai ketegal bisi pengerami diatur ba Rumah Helena sebedau nya. Iya madahka, atur ti lengkas deka diambi dikena nagang pemindah tama enggau pansut ari rumah panjai nya taja pan ujan bangat nyadi. Beduduk enggau nya, iya beterima kasih ngagai raban polis enggau Komiti Pengatur Penusah Ngenyit Pelilih Sibu, JPBBS, laban udah neritka atur nagang pemindah enggau naka pengelengkas di endur nya. Nitihka penerang rasmi ari JPBN Sibu, ngerikodka 120 kes enggau 78 ari nya ngaul kluster Pasai maya Hari Tiga. Mensia mayuh dilalau seruran bejejaga enggau chara orang ti nipu iya nya deka ngambi akaun WhatsApp pengguna. Chara nya diatu enggau bemacham chara bagi nipu pengguna ngambika nyuak kod enam digit ti diterima ari WhatsApp. Suruhanjaya Komunikasyen enggau Multimedia Malaysia dalam siti penerang madahka pengguna ti ditipu ulih ngasuh akaun WhatsApp sida diambi ari sida scammer. Nangkan ke nya SKMM ngelalau mensia mayuh ngambika seruran bejejaga sentang peminta kod ngesah enam digit WhatsApp ari mesej orang ti dikelala tauka piak ke ngaku nyadi pekereja WhatsApp sereta nyadi orang bukai. Pengguna ti nyadi mansa ulih ngaga ripot sentang akaun WhatsApp sida ke diambi ngagai balai polis ti bedampih alai sida diau. Ripot nya mega ulih digaga ngagai SKMM nengah portal Ripot MCMC. Berita nya tadi ngujungka berita pukul 4 lemai, pengudah tu tau meda berita Iban ba pukul 7 malam. Teruska pengerindu kita meda berita ari kami ba TVS. Aku Mara Suji madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih.